Apa kata Imam At-Tamimi? Insya Allah, barang siapa yang selalu membacakan ini kepada anaknya, maka anak itu akan lemah lembut hatinya, akan mendengarkan omongan orang tuanya, dan insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi, tapahani? Aga. Selanjutnya, Pak Ibu, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge siddi pintu, babun. Jadi, iyatu babang itu bahasa Arab itu, mancaji bahasa Ogi. Apa kata Rasulullah? "Al mautu babun." Siddi babang, siddi pintu iyatu amateangnge naseng Nabitta. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, ih, mattajeng mani giliran. Nasaba magi, nagoccanni risangnge malakal maut setiap saat. Cek, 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 cek. Yang si menra sana ro. Tek, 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 tek. Setiap saat malaikat maut. Itulah sehingga kata para ulama kita, iyatu amateangnge ari. Ayo. Ayo. Ayo matinro maneng si kapang ibu. Ayo. Iyaro amateangnge arisan, besti. Okko mori gottanne, gottanne, menre asengnge. Jadi yang perlu dipaham, Pak Ibu, iyaro to matewe tania to matoae. Aja to salah paham. Jangan sampai makkeda iya pernah to mate ko matoaki. Engke here. Dua sibawa. Bennengngi to matoae mate, mittani mate no here. Ya? 83 tahun ini, Bang Haji. 83 sudah juga. Berarti pole Malaysia alena, Pak Haji. Iya, 83 juga sudah. Oh, berarti Malaysia punya. Pole ki Malaysia, Bang Haji. Kusse toje itu ya loga-logana pa Malaysia. Iya. Pada ita ko minung ki matu Milo ya pangkau ita pa Malaysia. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang diberikan oleh Allah. Jadi iyatu ajjalengnge batas. Iyanatu biasa tu makkeda, "Oh, nadapi ni kasi ajjalenna." Artinya nadapi ni batasnya. Jadi ajal itu batas. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi ni batas pura napattantue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Oi, matu iye baja maperro ni saddakku nasaba iya ko de to gora-gora iye maikke ode na malupu sadda. Hei, nampakku masesse wanne. Apa yang tidak nyawa yang dia bilang, minung aja lo ko. Iya, pada itu ko, minumnya parro sadda. Bismillah. Iya. Itaku mattasia petta desa tabe. Nappanna kuinungeng iya meni-meni. Iya. Ai, pada itaku engka ni gejalane ro maparroe. Nasaba iya ko de to gora-gora, de to semangat apa ai. Ai. Tai mila tulung ai monri padi mila tulung. Engka gamma acara taksiata, ui, tak 20 moja tu sapu tak 10 malah kita caya. Iya. 20 ribu itulah insya Allah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Buru di buku-buku, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Massolo mopi apalagi. Namu tania caya-caya tapi loki malli makanja-kanja ini, Pak. Makanja ni tapi makanja-kanja ini. Engka tu hargana 5 juta, Pak. Siaga KK okkoe. Keresi. Ukirnya paling gua. Iya, 700. Wih. 700 kira-kira ko ta 20 ta siaga. Ta 20 ta sabbu siaga mi rupae. Ya? Pada kaka matematika aku ya, Pak. Iya, ko 50 sabbu ipatama na 700 KK. Siaga ni. Engka 5 juta hargana makkoi Pak Bos stereo makanja, Pak. Ih, maka kanja suarana, wih, nakala-kala caya-caya, ko cara tasia mi insyaallah. Ih, makanja. Wedding jaji, Pak, buru ni buku-bukue, Pak. Massolo mopi appalangnge lokki buru e, 50 pi sabbu. Oba. Oba. 50 mi sabbu. Oh, Ibu. 50 mi sabbu. Iya, saya mapparengngerang, mapparengngerang. Iya. Artinya ya ko melo mopi mundang monrie melo tulung aja na iya mai kita pai ko melo mopi ya ko ciaki aja na. Ya, riga. Iya. Ai, aja na mundang ero satu. Liwa apa ceritana. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Iya ko nadapi ni ajala purana pattentue Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Namu pekkogi batena mappoji anakna, almarhum Ibu Sohra. Engka anakna? Emboi, emboi. Emboi. Ya? Oh, iya. Namu pekkogi batena mappoji anakna Ibu Sohra. Tapi nadapi ni batas pura pattentui Puang Allah Ta'ala. De naweddingi pamaju, de to naweddingi pamundur. Alena Ibu Sohra nadapi ni dapina, sehingga bagaimanapun cintanya anaknya, bagaimanapun cintanya cucunya, tidak akan mampu menghalangi malakal maut. Anu ero iklan knalpot. Aja lalo natasaroi knalpot motoro tama koro, Pak. Naganggu ki. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tona tu sipa'na malakal maut dua. Temmappisabbi sibawa temmappatanjeng. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na depa nalaba alena Ibu Sohra. Pasti wettunna itanai Ibu Sohra, "Eh, Sohra, engkani je semmui?" Pasti makkeda Ibu Sohra, "He, he, he, malaikat, aja na jolo kasi na iya. Engka tu pole Malaysia jolo mualai pa 83 taung." Contoh. Jadi, pasti sijillo-jillo tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alena Ibu Sohra iya meninggal di umur, saya ini umur akhir ya, Bu. 74. Apa kata Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Makkedai Nabitta, "Umuru'na ummakku itu antara 60 dan 70 tahun." Okkoni, Pak. Bennengngi aseki, Pak. Oh, Pak. Bennengngi aseki. Ase? Oh, Pak. Ase? Iya, Padi. Bennengngi aseki, makkedai Nabitta antara 60 dan 70 tahun okko umuruta, Pak. Sangke-sangkenganna na okko, Pak. Cani urutang ini. Malolo mo paya aja di sana. Malolo. Mapute mi janggona. Siaga ni urutang? 54. Mati. Iya. Jadi tabe iyaro umur. Ustaz, mapa je na melo kisappa tomatoa engka je itu? Makkedai Nabitta, kalaupun yang ada 70 ke atas, cedde ladde mi ri seddi kampong. Iya. Nasaba magi? Bonus na yalengngi to ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Nappitangngi raja kuasanna Puang Allah Ta'ala, maka he. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tania tu tomatoa mate mbo. Iter. Iya. Artinya apa? Iya ko nadapi ni batas purana pattentue Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oleh karenanya, tabe, alena Ibu Sohra de namate. Nah, mapa nangka yaseng de namate, Ustaz? Ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Karena kita ini manusia, Pak Ibu, awalnya dari alam arwah. Kita semua yang hadir ini dari alam roh, alam arwah. Atau engka ga tau kue pole alam gaib? Dari alam arwah, Allah pindahkan ke alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan 9 hari. Oke. Laleng babuana indota. Selama 10 bulan 9 hari, napalette onroasiki Puang Allah Ta'ala. Dari alam arwah dipindahkan ke alam rahim. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam dunia. Ya, mote dunia. Dunia itu bahasa Arab, Pak. Dana ya dana, dana ya dana singkat artinya. Jadi, de' memang to gaga to metta okko lino sama magi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, dunia itu artinya singkat. Dari alam dunia, Allah pindahkan lagi ke alam kubur, alam barzah. Iyana nonroi alena Ibu Sohra. Alena Ibu Sohra, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, demi Allah beliau ini adalah orang baik. Demi Allah, insya Allah beliau ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Oh, makanja iya Ibu Sohra. Ah, ma apa-apa to sing, Ustaz, napole mabela ki jetu ide. Buktinya Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mega ki hadir. Bendengi tau maja Ibu Sohra. Degaga ki engka pole. Pasti wettunna naumumkan Pu Imang, "Weh, Pak, jamaahna Masjid Nurul Yakin. Ko pura ki massempajang Isya, pada lo ki mattasi okko bolana Ibu Sohra." Pasti nakare, "Tu maja sipa." Tapi buktinya beliau adalah orang baik. Egatta pole, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tapakanjakiwi hubungatta lo ri padatta rupa tau. Ibu, Ibu. Duribat alaihimus zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Kita ini mulia di hadapan Allah dua mi, naseng Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Pakanjakiwi hubungan. Oleh kenro maneng ni, cewek-cewek. Iya, melo sika minum, Pong. Woi, maparo ladde ni sadap, ya. Nappa kutu ngasaddingi matasi masessa. Oh, kutu mana garasi. Cek. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, jadi tabehi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Kita ini hina, kata Allah. Dua yang menjadikan kita mulia di hadapan Allah. Makanja hubungatta lo ri Puang Allah Ta'ala, makanja to hubungatta lo ri padatta rupa tau. Insya Allah, iya ko makanja hubungatta lo ri padatta rupa tau, maka iya ko to mate na Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pasti mega tau loi. Iya ko to mattasia, iya tasiangi mega tau millau doangangi, insya Allah. Inilah Ibu Sohra. Alena Ibu Sohra malam ini di alam barzah. Napudangi malaikae, "Malaika, mapa je nakuangka je terranna ka je seki buruku e? Kenapa sampai terang begini saya punya kuburan, wahai malaikat? Mapa je kasi nakualuanna je kiburuku, malaikae?" Apa kata malaikat? "Anakta okko garasi. Napasipulungangi tau, naillo doangangi." Masya Allah. Apa kata Ibu Sohra? "Weh, terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, Nak. Terima kasih banyak, weh. Dalle pagaya punai wija, nalamukka kasi sarana. Muillau doangang, Nak." Inilah yang sampai hari ini saya bersyukur kepada Allah, kata Ibu Sohra di alam barzah. Nasaba magi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko leleng lo ri pammasena tomatoatta engka dua natajeng, Pak Ibu. Pak Ibu. Pak Ibu. Dua natajeng to mateta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Oleh karenanya tadidi anakta, Bunda. Tadidi anakta, tapassikola agama anakta. Aja, aja lalo tapappisau anakta massikola aja. Iya. Tadidi anakta. Engka jangkalinga ibu-ibu na nasa kusuroni paja massikola anakku. Iya, komo kaje ture-ture rong kalinga. Sekedar kira naro. Tidak mani kapang. Nasa kusuro massikola iyaro anakku, tapi ai loka pasai kutaroni nasa doi. Demo papale nalo massikola. Oi, kusuro susu isengi paja. Oi, tabe, tabe, Bunda. Aja tasuro paja. Tabimbing anakta, tadidi anakta. Weh, Ustaz, iya tona je tu kasi anakku iya, kusuro kasi lo mangaji. Ulunna anakna, nabaca iye dua surah. Yang pertama surah Al-Qadar. Apa mana mau surah Al-Qadar? Ayo. Ayo. Apa surah Al-Qadar? Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Natu cappana. Iya. Oke? Apa kasela-sela tu? Wah, sing melo kana selima ceramah. Masya Allah. Ayo, Bu. Takatenni ulunna anakta. Bacakan dua surah. Yang pertama surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Sementara matinro anakta, depa namoto, ona kikatenni ulunna. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka. Latu cappana. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala bana muka apa surah Al-Kautsar? Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sementara takatenni ulunna anakta. Tabacakangi dua surah. Iya, bacakan dua surah, Bunda. Iya nih, tawarrewa ini. Iya, oleh-oleh. Iya, iya, ko lisuki matu natanaiki lakkaita, "Weh, Bu, pole kenroki, pole kiji matasi kenroje." Weh, bolana Bu Sora. Aga naseng Ustaz, wih, angkana kubawa oleh-oleh lisu, sayang. Apa? Setiap ele gare katenni ulunna. Ulunna niga? Ulunna anakta. Ih, coba itu ibu. Nalua ada kelana ko kada ti ulu. Aga sinaseng Ustaz, Pak? Insya Allah, ikatenniwi gare ulunna anak e, lalu kemudian dibacakan dua surah. Oh, amalkan sayang, amalkan sayang. Muapala moga je? Wah, iya naro masalah. Maga de wapala iwa. Apa ibu sidang jamaahnya? Tapala mana mau ibu di? Iya, insya Allah. Iya nih, dua surah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya natajangnge alena tomatoatta, iya kulelani no ri pammasena Puang Allah Ta'ala adalah do. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Puang, taddampengeng kasi dosana dua pajajiangku, Puang. Ya Allah, sayangi dia, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Allah. Setiap doanya anak itu di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Makanya tabe, mapparengngerang wijanna almarhumah Ibu Sohra. Setiap kita berdoa, insya Allah, untuk kita semua, ya, kuleleni ri pammasena tomatoatta, Pak Ibu, yang paling ditunggu doanya adalah doana anak-anakna. Iya. Mate pi tu wijae nappa paja millau doangang anakna, mate pi. Iya. Iya apa je tu ko selessuretta mani melo tatajang paddoanganna. Iya. Aja mo tatajang ladde i. Jangan. Iya. Paling 1 bulan, 2 bulan nello doangang. Iya lagi Pak Ibu e. Biasa wallupai millau doang kasi silessureng. Biasa na telpon si kabbaine. Ndi, biasa mo millau doang. Ade, munapa si millau doang? Oh, apa? Ada apa? Maitta si allupai si. Tapi orang tua tidak pernah kita lupa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Itanai jolo Pak Malaysia. Tapi, Pak, tuli tai lo doang mopi tomatoatta, Pak. 83 tahun, Pak. Tuli nello doang mopi tomatoatta. Oi, Bu. Oi, Bu. Oh, Besti. Tabe Bunda, emang parengerang. Aja mo taharap ladde lakkaitta millau doang sampai mati. Oi, Bu. Aja mo taharap ladde lakkaitta millau doang sampai mati, jangan. Apalagi malolo mana mopi, mampu kita na mate, iya. Iya, ko mate naki Bunda tabe. Paling nailo doangang lakkaitta 1-2 bulan, oh, terri-terri, oh. Wedding mopi terri ko suduna ranjang. Aduh, Puang, kasi dosana, kasi baineku, kasi. Oh, dijaji 3 bulan yang akan datang macan. Oh, dijaji 5 bulan, 7 bulan yang akan datang, bot. Bottingi Bunda Besti. Tapi melo ka makkutana, sisa pa makkutana. Kira-kira ko pura botting nello doang mopi ka to, Dek? Idi moto tu makkada de'na. Yang akan mendoakan kita adalah tadi di anakta Bunda, tadi di. Kege jeronnang ero, toi makkada ko pappiso massikola nakko kege ro. Angkai limatta je, niga. Tadi di anakta Bunda, tadi di, tapassikola, tapassikola agamai. Nasaba magi, iya mitu anakta wedding millau doang. Mate pi wijae, nappa paja millau doang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Ayo. Aja natara pi lakkaitta millau doang. Tapi engka ceritanna Haji Kadir ko suku Minasa. Itu guys, Haji Kadir ko. Iyaro Haji Kadir, Pak Ibu, nappai siminggu matena, Puang. Bottingni. Wah, tau jago iyaro. Nappai siminggu matena bainena bottingngi. Ilaoi okko majelis taklim. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir, "Niga ko je tu?" "Iya je, Kadir." Bah, makkeda Haji Kadir, "Niga je?" "Iya je, je." "Niga je?" "Iya je, majelis taklim e, Nurul Yakin Garasi." Contoh, contoh. "Magaki je, oe Haji, lomuna nyawamu. Nappa siminggu makkasi matena ji makkunrai lona ku botting." Oe, makkeda Haji Kadir, "Mage na tele todimu." Iwaja. Makkeda iya majelis taklim e, "Haji, depa kasi namarekko kasi Haji makkunrai tu lona ki botting nasaba de memang namarekko nasaba pabbusiangi makkokkoe." Beli apa bali-balinna Haji Kadir. Makkeda sisengngi makkunrai serombongangnge, "We Haji, lo mapparingngerangi, ki uparingngerangi mi." Makkeda Haji Kadir, "Oh, aga melo uparingngerangakka indo?" "Eh, Haji, nappa kasi siminggu tu kasi matena je makkunrai lemmuna nyawata lona ki botting." Aga naseng Haji Kadir, "Eh, aja na naiya muparingngerangi." Maka tosi, engka naro bali bolae lo muparingngerangi. Maka tosi raja bali bolae engka Haji Mamu. Itu kaseng Haji Mamu. Engka Haji Mamu elo muparingngerangi, maka tosi Haji Mamu. Iya Haji Mamu depa na mate bainena botting, iyaro lo muparingngerangi. Iya apa naseng iya siminggu ni matena ji makkunrai, engka rai. Caritanna Haji Kadir, sungguh minasa. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette aserani lewat 5 menit. Jadi, apa? Ditambahi pi? Oh, Ibu. Dilanjui? Asal semangat mau gitu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi yang pertama natajeng paddoanganna tau matewe, tau matoae adalah doa. Yang kedua adalah sedekah. Tabe, Pak Ibu. Khusus untuk ijanna Ibu Sohra iwenniwi, aja ki nengka tasekkekangngi tomatoatta. Oh, aja. Magi, cukuni kasi tomatoae ri wettunna tuo, batena tu kasi massappa untuk idi. Sekarang gilirannya, begitu orang tua sudah meninggal, maka kita ini anaknya harus rajin bersedekah untuk beliau. Setiap sedekahnya anak di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tuanya. Iyanatu biasa yakko sejumai, patamaki amplop. Tabe Pak Imam, tabe Pak Haji, engka je untuk almarhum, almarhumah ibu dan bapak saya. Masya Allah, tabacakan surah Al-Fatihah. Ternyata setiap kita bersedekah untuk orang tua, setiap kita bersedekah untuk keluarga yang sudah meninggal dan kita sebutkan namanya, insya Allah langsung Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Amin ya rabbal. Makanya aja ki nengka tallupai tomatoatta yakko lele lino ri pammasena Puang Allah Ta'ala, ajangan, Pak Ibu. Kemudian saya berpesan, mapparengngerang, Pak Ibu e. Lele gammani lo ri pammasena duae pajajiatta, aja ki kasi nengka tallaga-lagaiwi waramparanna nasalengi, aja. Apa kata Rasulullah? Sahabat, meloko ga mitai ahli neraka berjalan di atas dunia, kata Rasulullah. Maka sahabat, iya ya Rasul. Apa kata Rasulullah? Eh, sahabat, lihatlah mereka anak yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Itulah ahli neraka yang berjalan di atas dunia. Mapparengngerang ka, Pak, Ibu e. Di. Aja ki nengka tallagai waramparanna tomatoatta. Nasaba magi? Ada tiga dosa besar yang diperbuat oleh mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Berdosa kepada Allah, berdosa kepada orang tuanya, dan berdosa kepada saudara-saudaranya. Kenapa? Pasti dia sudah memutuskan tali silaturahmi. Ko yallagaini waramparanna tomatoa, pasti pattuni assisumpungengnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Betul? Iya. Degaga itu ko sisala-sala ni gara-gara waramparan Nabi lo siki sama amat dekna. Iya. Mappakkatta tu. Naseng iyaro wettutta okko Malaysia, mage aga tajama. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, infakkan, sedekahkan rezeki yang Aku berikan kepadamu," kata Allah. "Sebelum engkau meninggal dunia, assidekka memang ko." Iya. Orang yang bersedekah itu, yang disedekahkan dapat pahala, yang bersedekah juga tidak mengurangi pahala bagi siapa yang bersedekah. Jadi, yang diniatkan bersedekah dapat pahala, yang bersedekah juga dapat pahala. Itulah sehingga kata Allah, "Weh, sebelum engkau meninggal dunia, infakkan dan sedekahkan rezeki yang Aku pernah berikan kepadamu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, nanti setelah engkau meninggal dunia, okko mopi caliro'na kiburu'e, jangankan setelah hari kiamat, kata Allah, okko mopi kiburu'e, engkau akan bermohon kepada Aku, fayaqula Rabbi, fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, palisuka kasi Puang cinampa mua. Orang yang sudah meninggal dunia, kata Allah, akan bermohon kepada-Ku. Iya, ini diabadikan dalam Al-Quran, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko mate nako, engkau akan bermohon kepada-Ku, Puang. Palisuka cinampa mua. Makkeda malaikat, melo ko maga? Eh, melo ka massidekka. Makkeda malaikat, de'na, mate nakko. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat di dunia, kata malaikat. Kenapa orang yang meninggal dunia, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang dia minta untuk kembali kepada Allah adalah sedekah? Karena yang pertama pahala yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Appalanna sidekkata, Pak Ibu. Iya tu dui tapatamai okko masigie, itulah yang akan diperlihatkan Allah nanti di alam kubur. Iya. Makanya, mumpuni pasasa kalewe ko engkani okko caliro'na kiburu'e, ilaoini malaika, malaika. Pudangngi Puang Allah Ta'ala, palisuka, palisuka, cirempa mua, palisuka. Makkeda malaika, he, pappisau ni mannannae. Ri wettummu tu, ri wettu pannannakammu mate, ri wettu nannau. Cukuplah engkau sudah meninggal dunia, kata malaikat, pertanggungjawabkan apa yang engkau pernah berikan kepada aku. Nappani rita makkeda, we Puang. We, kapang je pale appalanna dui Pattimurae kasi Puang e. Tasema seddi Pattimura? Oh, Pak. Oh, Pak. Tasema seddi Pattimura? Di Bangkung? Eh, Puang, palisuka kasi Puang, we, kapang je pale appalanna dui Pattimurae. Nappa ka melo lisu massidakka 100.000, Puang. Nappa ka me... Ya, kira-kira belum. Ya? Oh, pada ita ko cau ni, Puang. Iya, jadi makkonro kamu pari pa indo'na na kampongnge Labae. Iya. Iya tu imam masigie indo'na kampongnge. Tapi ambo'na niga sas, engka patta desa. Iya. Na iya ko indo'e na Laba, tapi pa iya ko indo'e na Loyolo pa. Di, budi. Maroja na kidi na, apalagi biccu-biccu mana mopi. Na ini Laba ni indo'ta e. Laba ni lisu na salaina. Iya. Masya Allah. Jadi makkoniro kapang ale seperang-arang apa ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Iya, aja na ko makkutana makan. Makai. Laba ni indo. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Allah aja na tulisu pui mamelo nampaja. Masya Allah. Iya. Oh iya, oh, tadi matelpon itu. Iya. Jadi tabe tuli taelo doangangi imatta nasaba magi indo'na kampong. Nangka toha kasi kampong, Masya Allah. Tacceddi mi kasi atas salanna pui, siapa aja inoko. Di, deto gaga ko kampong garasi deto. Ah, iya. Wih, terlambat ceddi mi kasi lo mabbaca pui, lo sekian rosi, leppa siro kapang bolana keluargana, leppa siro kapang bolana nurena, na pandangan tami maki jadi mati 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 sajing. Indo'na kampongnge pui mati. Iya. Taillau doangang indo'ta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Taillau doangang ambo'na e, ambo'ta e, ambo'na kampong e. Sarekkuammengngi dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin ya rabbal. Diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Iya. Jadi, akkoniro. Apa selanjut? Weh, cau na je. Iya. Terus terang, Pak Ibu, iya cau iya wandi. Di, lo dampang maraja. Iya. Jadi, dua natajang alena to mateta aja na hijalaskan imun repusi. Dua natajang alena to mateta, doa dan... Iya. Taillau doang itu matoatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba iya memang tomi itu kasi natajang alena to mateta. Khusus untuk Ibu Sohra malam ini, Masya Allah. Ongkang-ongkang kaki ni Ibu Sohra ko alam barzah. Sanre-sanre ni Ibu Sohra ko alam barzah. Weh, nyameng pakaje pale pappineddingi ko koki alam barzah. Ketika amal kita baik, banyak. Bahkan iya wennie Ibu Sohra naobbini anana, ona, lona ko maina. Naobbi manenni jamaahna Masjid Nurul Yakin, naobbini MC, we, na Lukman, lono maina. Wajar jolo di. Iya. Iya, Pak, malolo mopa kasi, Bu, benina. Iya, benina malolo, alena oto ni. Naobbi manenni jamaahna Masjid Nurul Yakin. Weh, Pu Imang, naobbi toki Pu Imang. Pu Imang. Oh, Pu Imang. Naobbi toki. Pu Imang, loni mai kanja pakaje pale okko, weh, Masya Allah. Deto nallupai naobbi ambo'na. Idi peta. Naobbi kita. Padelo ni maina, weh, kanja paka onrong okko. Kenapa? Ibu Sohra malam ini ongkang-ongkang kaki karena apa? Kita hadir mendoakan beliau. Kita bacakan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa taala, maka akan semakin diluaskan kuburannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Iya. Kemudian yang kedua, Jangan pernah lupa untuk mensedekahkan orang tua kita. Tassidekkangi, namutu mana je 2000. Iya, kalau istiqamah. Daripada, ya, sedekkangi ya sewi 500 sebbu. Tapi de nanangka nengarang. 10, 20 tahun yang akan datang apa sih ngarau istiqamah saja 5.000. Makanya tabe ibu, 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 setiap loki masigi, bunda, bawa muki duit ta 2000. Iya, 2000 moje jolo aja na 5000, 2000 na. Ne to na jadi masalah ya ko melo kilo masigi tuli pileru de kami nak bicu di. Ibu di. Ibu. Iya, ngaku na kisiga je. Opa. Opa. Iya to na jadi masalah ya ko melo kilo masigi tuli pileru de kami nak bicu. Engka si dui biccu ipilei si kaminang makalujue tappana. Kamakkoro pai dui? Iya. Masessani kasi pui mabbukka i wettunna nabukka celengangnge, engkana dui makaluju macoang. Melo i narampu sope i. Baik, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bersedekahlah, bersedekahlah, bersedekahlah. Melo ka makkutana terakhir. Kira-kira ko engka duita 100.000, engka to duita 50.000, engka to duita 20.000. Takkacillai dui 2000 ya ko kantotta, Pak Ibu, lalo celengangnge ko elota, kira-kira dui kegai tapattama? Aga? Ini pangka-pangkai dui kegai tapattama? Dui kegai tapattama, Pak? Eh? Eh? 2000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 melo ipattama, Ustaz, mappattappa kita lisu. Makkoro. Udi? Iya. Iya ko 50.000 melo ipattama, we, makkada ibu-ibu, Ustaz, natuju itu minyak 2 kilo. Makkoro, Budi? Iya. Iya ko 20.000 makkada pappelo, natuju itu pelo Surya sibukku, Ustaz. Surya biccu. Makkada pappelo, Ustaz, 23 hargana pelo Surya, tambai mani 3.000 na sekke. Ya, iya, na 2000, tambah. Tik, tik, tik. Tapi kalau istiqamah 2.000, alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja kinang keterlupai massedekah. Karena sedekah itu memperpanjang umur bagi yang bersedekah. Iya, insya Allah meluaskan rezeki bagi yang bersedekah. Jadi, ko meloki malampe umuruta, megega massedekah. Iya. Tatanai gare. Wertai. Ayo tu maccarama. Melo ko. Apa ibu sidang jamaah ini? Tapi, Puang, iya, iya, nalampe umuruta aga tuli tapi kau. Aga rekeng tuli tapi kau, tapagurui happota he, supaya malampe to umuruna pada idi. Sama aja, kenapa dia mati? Ingat, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, salat itu adalah sedekah untuk badan kita. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, banyak bersedekah, insya Allah memperpanjang umur. Banyak bersedekah, insya Allah diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makkuaniro kapang oleh sebarang-barang, Bapak Ibu, aja nak makkutana, maka ditambahi piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja. Mudah-mudahan insya Allah tudang-tudatta iwenniwi mancajiwi tudang-tudang napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan insya Allah pada ki mantang kemenang kena sinjai pae we. We loi makkatobba ko masikai masikan di Patarani Makassar. Alena makkatobba diamanahkan menjadi imam. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nanammenre, masya Allah. Maroca aju makangnge. Maka jadi namenre-menre puimangnge. Ternyata sudah dicabut nyawanya oleh Allah. Inilah yang dimaksud salah satunya mati dalam keadaan husnul kha. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah. Amin ya rabbal. Iya. Sementara ki massempajang nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Sementara ki sujud nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Iya. Weh, satu minggu kemudian di tempat yang sama. Kallolo si mate sujud, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pak Desa. Iya. Oh. Kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Assuju matoi ro, Pak, assuju mato. Tapi matinya mati dalam keadaan syu'ul. Su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Terakhir, terakhir, terakhir ladde ni, terakhir ni, Pak. Setiap meloka massu, Pak, Ibu, iyaro ko bolae Puang engka konter. Konter. Ibu. Konter. Iya, pengul pulsa. Konter. Setiap meloka massu nasaba iyaro kasi, yolo bolae ro na konter ro. Asal massu kana ku pake moi surubakku pasti makkutana, "Pak Ustaz, melo si kapatalo matasi?" Makkada kau, "Iya, na, insyaallah, iya ko pura mangaribi, melo na jokka lo ko Suppa. Kenro siki matasi?" Makkada kau, "Ko Garasi. Insyaallah." Wih, makkarai kasi iyaro nanae. Oh, to mattaja-taja situ pale beppo, Ustaz, makkada kau. Kucuritammi. Makkada kau aja jolo namu mattaja beppo isse kada to masekke ga to ya kuro to mabessa ga. Iya. Nasaba napakku matasi okko. Iya. To masekke ga to ya. Oh, to mabessa. Oh iya, alhamdulillah. Maksud saya iya ko engka pale alhamdulillah. Ih, alhamdulillah. Iya pale iya ko de gaga milo tulunga, tau usahakan laloi. Konter, konter. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doang ngalina tomatoatta Ibu Sohra. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna kasi engka yaddampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala, ipaloangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruha almarhumah Ibu Sohra. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Baik, Pak. Lebih mana nih? الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. Eh, Puang, taddampengeng kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Sohra, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu memang kutu paro maraja, eh, Puang. Eh, Puang, alengngi kasi asabbarakeng keluargana almarhumah Ibu Sohra. Wija-wijanna Puang tabimbingi. Tennapodo maneng kasi mancaji wija-wijana appona. Wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Talengngi kasi asabbarakeng Puang keluarga besarna almarhumah Ibu Sohra, ya Allah. Talengngi katabang Puang moloi sininna pancoba ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.